Frysk bloed sjoch op, wol no ris brûs en siede en bûnsje troch ús ieren om. Skoalledirekteur Aly Rienks fan de Dokter Botkeskoalle jout it goede foarbyld. Want lang net alle bern binne op 'e hichte fan de tekst. Ja, ik wol him wol leare, mar ik wist earst net dat dy der wie. Ik fyn it bêst wol belangryk as dat kinst, want do west hjir yn Fryslân, datst dat dan ek kinst. Deputearre Sander de Rouwe fynt dat ek en dêrom sil de provinsje der mei dwaande. Dat der op de basisskoallen mear omtinken foar komt is net samar klear fanwege it grôtfolle lesprogramma. Ja, ik fyn dat we yn it ûnderwiis wol in hiele protte ferplicht al moatte. Mar it Frysk folksliet oanlearen is wol in goede saak. Dêrby komt ek noch dat wy in trijetalige skoalle binne. Dus dan is it sawiesa wol goed om en it Wilhelmus en it Frysk folksliet oan te learen. Ja, en it Ingelske folksliet, dat giet my dan krekt wat te fier. Mar it is wol goed dat de bern witte hoe't it giet. Sawiesa it earste kûplet. Hoe fluch de bern it Fryske folksliet kinne is noch mar de fraach. It is yn alle gefallen net in probleem om yn it Frysk te sjongen. Yn it Noardlik Fryske Wâld.